Sıradan insanların bir anda sıra dışı şeyler yapmasını sağlayan dünya dışı ilhamlar. Savaştan barışa, bilimden inanca kadar pek çok devrimi tetikleyen göksel karşılaşmalar. Geçmişimizi ve hatta geleceğimizi etkileyecek gizemli olaylar. Günümüzde milyonlarca insan dinlerin, bilimin ve hatta bizzat insanlığın tarihi boyunca göksel varlıkların müdahalesinden etkilendiğine inanmakta. Ve her geçen gün bu iddiaları destekler kanıtlar bulmaktayız. Bu hafta zamanın içinde birlikte bir yolculuğa çıkıp tarih boyunca devrimci, deha ve ilahi dediğimiz pek çok kişinin ve olayın arkasında yatan dünya dışı müdahaleleri inceleyeceğiz. Ve videonun sonunda kendimize şu soruyu soracağız. Hz. Muhammed'den Jeanne d'Arc'a, Confucius'tan Da Vinci'ye kadar zamanına damga vurmuş insanların karşılaştıkları varlıklar aslında uzaylılar mıydı? Gerçeği Bula hoş geldiniz. Rendlesham Ormanları, İngiltere. Londra'nın yaklaşık 100 kilometre kuzeyinde bulunan bu ormanlarda Soğuk Savaş yıllarında sıra dışı bir olay yaşandı. O dönemler yaklaşık 12.000 Amerikan askeri ve 2 büyük hava kuvvetleri üssü hemen bu ormanın kıyısında konuşlandırılmışlardı. 26 Aralık 1980 gününün gece yarısında üssün radarları aniden tanımlanamayan uçan cisimler saptar. Aynı anda siviller tarafından da ormanın üzerinde titreyen ışıklar görüldüğüne dair telefonlar gelmeye başlar. Tabii ki dakikalar içerisinde bölükteki askeri polisler hazırlanır ve olayı araştırmak için göreve başlarlar. Onlardan bir tanesi de Çavuş James Penniston ve John Barrows'tur. Grup takımlar halinde ormanın derinliklerine yollanır ve olası bir düşman hareketi için uyarılırlar. Fakat James ve John'un ormanın derinliklerinde buldukları şey bir Rus ajanından çok ama çok daha akıl almaz bir manzaradır. James Penniston olayı şöyle anlatır. Karanlığın içinde hedefimizi ararken uzaktan bir ışığın bize doğru havadan yaklaştığını gördüm. En ufak bir ses çıkarmadan ilerliyordu ve bize yaklaştıkça şeklinin üçgeni anımsattığını fark ettim. Araç tamamen siyahtı fakat hatlarında mavi, turuncu ve sarı ışıldamalar vardı. John Barrows da olayı şu şekilde tanımlar. Cismin etrafında sisi anımsatan bir turuncu hare var gibiydi. Kenar hatlarında ise ince bir ışık vardı. İki asker hemen karargahtaki üslerine gördükleri şey hakkında detaylı bir rapor verirler. Bu rapora göre cisim 2 metre yüksekliğe ve 3,5 metre genişliğe sahip, üzerinde eski Mısır hierogliflerini anımsatan ama tanımlayamadıkları sembollerin olduğu bir araçmış. Tabii ikilimiz eğitim almış askerler oldukları için akıllarına ilk başta dünya dışı bir cisimle karşılaştıkları düşüncesi gelmez. Hatta James, cismi ilk gördüğümüzde onun Amerika'nın deneysel hava araçlarından birisi olduğunu zannettik ve USAF yazısı bulmak umudu ile aracın yanına gittik. Fakat gördüğümüz sembollere ikimiz de bir anlam veremedik demiştir. Merakı artan James araçta gördüğü sembollere dokunmaya karar verir ve olanlar olur. Havanın buz gibi olmasına rağmen aracın dış yüzeyinin oldukça ılık olduğunu hissettiğimi hatırlıyorum. Akabinde ise gözlerimin önünde bir anda sıfırlar ve birlerden oluşan rakamlar geçmeye başladı. Gördüklerime en ufak bir anlam bile verememiştim. James elini araçtan çektiği an görüntünün durduğunu ve ardından cismin ani bir parlak ışık patlaması ile tekrar havalanıp gözden kaybolduğunu anlatır. İki asker yaşadıklarını resmi raporlar ile üstlerine bildirdikten sonra bizzat üst komutanı tarafından gördükleri hakkında daha fazla konuşmamaları konusunda emir alırlar ve konu anında kapatılır. Lakin konu komutanlar tarafından kapatılmış olsa da gördüğü imgeler yüzünden James için kapanmamıştır. Aradan geçen 30 sene boyunca özellikle rüyalarında o rakamları tekrar görmeye devam eden genç adam bir süre sonra bunları not almaya başlar. Tabi siz bunların hemen bilgisayarların ana dili olan binary yani ikili kod sistemi olduğunu biliyorsunuz. Ama o yıllarda James'in bundan haberi bile yoktu. Ve askeriyeden aldığı sert emir sonrası bunu etrafındakileriyle konuşamıyordu. Aradan geçen 30 seneden sonra James yazdığı tüm bu sıfır ve birlerden oluşan notları sonunda bilgisayar uzmanları ile paylaşır ve gerçekten ortaya bir mesaj çıkar. James'in hatırladığı kodlar ile yapılan çeviri tam olarak şu şekildedir. Çok ilginç değil mi? Sanki ona verilen gözlem emir sırasını yapan bir robotun ya da yapay zekanın görev listesi gibi. Zaten birler ve sıfırlardan oluşan dizin de bu teoriyi güçlendiriyor. Rendlesham Ormanı vakası günümüzde bile sırrını koruyan gizemli bir olay ve kimilerine göre bizi gelişmiş bir medeniyetin sürekli gözlemlediği teorisinin de en büyük kanıtlarından bir tanesi. Normal olarak aranızda "Ya arkadaş bu olaylar neden sürekli günümüzde olmaya başladı? Madem insanlık izleniyor neden daha eski kayıtlar yok?"
diyenler şu an doğru videoyu izliyorlar. Çünkü şimdi zamanda adım adım geçmişe gidip tarihte bu olayları yaşayan insanları inceleyeceğiz. Ve bunlardan bir tanesi de bizzat dünyanın en büyük ikinci dininin peygamberi. Tarihin sayfalarında dolaştığımızda çağına iz bırakmış pek çok kişinin bir şekilde bir şeylerden ilham aldığı ortak noktası defalarca karşımıza çıkar. Fakat çoğu zaman bu deneyimi yaşayan kişi o dönemin kısıtlı algısıyla bu konuyu ele aldığı için kimi zaman bu tecrübeyi ilahi demişlerdir, kimi zaman bu varlıklara melekler demişlerdir, hatta kimi zaman ise bizzat Tanrı demişlerdir. Sina'da Musa'nın Mısır'dan kaçmasının ardından yıllar geçmiş. Kendisi küçük bir köyde çobanlık yaparak hayatına devam etmiştir. Günlerden bir gün sürüsünü Sina Dağı'nın eteklerinde otlatan Musa'nın karşısında duran çalı bir anda alev alır. Fakat bu aklınıza sıradan bir alevi getirmesin. Musa gördüğü şeyin ilahiliği karşısında hemen korku içinde yere kapanır. Ve kimi kaynaklara göre Rabbim meleği olan varlık ona Tanrı'dan gelen emirleri ileterek onun peygamberlik yolculuğunu başlatır. Bazı Yahudi kaynakları ise bu varlığın bizzat Tanrı olduğunu da iddia etmişlerdir. Musa aldığı görev ile İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarır ve vaat edilmiş topraklara doğru yola çıkarlar. Fakat bir kez daha Sina Dağı'nın eteklerinde Musa dağa çıkar ve 40 gün boyunca Tanrı ya da kimi kaynaklara göre onun meleği ile görüşme yapar ve dönemi için insanlığın temel anayasası denilebilecek 10 emir tabletlerini ve onu saklayacak ahit sandığının yapım bilgileriyle insanlığın arasına geri döner. Ahit sandığı videomda konuyu detaylarıyla ele almıştım, izleyebilirsiniz. Konunun bizi ilgilendiren kısmı ise Musa'nın 40 gün boyunca dağda yaşadığı deneyim. Her ne kadar çoğumuz bu olayların tamamen dağın zirvesinde yaşandığını sanıyorsak da yanılıyoruz. Çünkü o geçen 40 günde Musa dağın çok daha ötesine gitmişti. Tevrat olayı bize şöyle anlatır. İşte orada İsrail'in tanrısını gördü. Onun ayakları altında gökyüzü kadar berrak, safir bir döşeme, yapı vardı. Kulağa pürüzsüz metalimsi bir yapı gibi geliyor değil mi? Manzarayı gözünüzde canlandırın. Musa dağa çıkıyor. Tevrat'a göre dağa kocaman bir bulut iniyor. Musa Tanrı'yı ya da onun meleğini görüyor. Bu varlık safir renkli pürüzsüz bir yapının üstünde durup Musa'yı yanına çağırıyor. Sonrasında ise Tevrat'taki şu ayet dikkatleri çekiyor. Orada dünyanın tüm çevresini, aynı anda hem dünyanın derinliğini hem de göklerin engin yüksekliğini gördüm. Zaten Musa'nın ve Tevrat'ın olayının bildiğiniz uzaylılarla ilgili olduğunu size pek çok kez anlattım. O yüzden buna şaşırmamış bile olabilirsiniz. Fakat gelin örnekleri biraz çoğaltalım. Kulağa harika geliyor değil mi? Puccini'nin mükemmel eseri Madame Butterfly'ı dinliyorsunuz. Kendisi bu eseri ona bizzat Tanrı'dan gelen bir ilham sonucu yazdığını söylemiştir. Şair ve ressam William Blake yaptığı tüm eserlerin ona tekrar tekrar görünen meleklerden aldığı ilham ile yaptığını belirtmiştir. Meşhur müzisyen Johannes Brahms ise müziğinin ona kendisinden çok daha üstün bir varlık tarafından aktarıldığını anlatır. Sanatçıların ve bilim adamlarının çoğu zaman ilham dedikleri bu olgu acaba gerçekten dünya dışı varlıkların bizlere bir hediyesi olabilir mi? Bu konuda ilginç ve tartışmalı bir örnek de Leonardo da Vinci'nin ilginç hikayesidir. Son derece sıra dışı bir karakter olan Da Vinci, doğanın çalışma mekanizmalarına kafayı takmış bir kişidir ve doğanın güçlerini ve yaratımlarını detaylıca inceleyerek analizler yapmıştır. Buna insan bedeni de dahil. Fakat Da Vinci'nin hayatında ilginç bir dönem vardır. Kayıp geçen 2 sene. Kimileri bu kayıp yılların Floransa'dan ayrılıp şehir şehir dolaştığı için olduğunu söylerler. Ama bazı iddialar biraz daha sıra dışı. Leonardo 1476 ve 78 seneler arasında ortadan kaybolur ve döndüğünde ise çizimleri bir anda daha fütüristik bir hal almaya başlar. Helikopter çizimleri, paraşütlü insan çizimleri, tank çizimleri gibi çağının çok ötesinde tasarımları geliştirmeye başlar ve özel hayatı konusunda son derece ketum olan bu adam defterinde bu çizimlerin yanında bir de mağaradan bize bahseder. Dipsiz karanlığı tarafından ürktüğü ama keşfetmek için can attığı bir mağara. Kimi komplo teorisyenleri Da Vinci'nin mağarayı keşfinin ardından gelen kayıp 2 senesini dünya dışı bilgiler alarak geçirdiğini ve bu sebepten döndüğünde insanlığın geleceğinde kullanılan makinelere ait çizimler için ilham aldığını söylerler. Bu uç iddiayı da sanatçının bu olaylar sonrası çizdiği resimlerde sıklıkla sakladığı ve aynalama metodu ile ortaya çıkan gizemli figürlerden yola çıkarak desteklerler. Biraz uç ama ilginç bir teori değil mi? Leonardo'nun hikayesini ölmeden önce söylediği iddia edilen son sözleriyle tamamlayalım. Tanrı'yı ve insanlığı gücendirdim. Çünkü yaptıklarım olması gereken kaliteye hiçbir zaman ulaşamadı.
Ne adam ama. Tüm bu ve daha pek çok sanatçının çağlar boyunca özellikle dini resimlere yerleştirdikleri bu uçan cisimler birbiriyle ilintili olabilir mi? Birileri gerçekten onlara ilham kanalı ile bazı sırları mı gösterdi? Peki tamam da neden? Neden bu canlılar indirekt şekilde olaylara ve kişilere müdahale ederek insanlığın gelişimini kontrol ediyorlar? Belki de bunun cevabı kadim dünyanın antik yapılarında yatmaktadır. Binlerce yıl boyunca gelip geçen kültürler bize her daim göksel ziyaretçilerin onları bilim ve medeniyet yolunda geliştirdiklerini ve insanlığın ilerlemesine yardım ettiklerini söylemişlerdir. Kimi zaman tufana karşı gemiler yapmamızı, kimi zaman iklimsel değişikliklerden ötürü yeraltı şehirleri inşa etmemizi, kimi zaman da tehlikeli düşman varlıklara karşı nasıl korunacağımızı bize anlatmışlardır. Ortak nokta hep aynı gibi değil mi? Tür olarak insanlığı yaklaşan bir felaketten koruyup hayatta kalmamızı sağlamak. Bunun belki de en güzel örneği dünyadaki tüm din ve kültürlerde görebileceğiniz büyük tufan hikayesidir. İncil'de, Kur'an'da, Güney ve Kuzey Amerika toplumlarında, antik Yunan mitlerinde, Kuzey Avrupa'nın Vikinglerinde, kadim Çin topraklarında ve hatta Avustralya aborjinlerinde bile bu hikayeyi birebir aynı şekilde duyarsınız. Ve hikayenin değişmeyen bir yanı daha vardır. Birilerinin göklerden gelip o bölgede yaşayan insanlığı bu büyük yıkıma karşı uyarmaları. Tufanla ilgili bildiğimiz en eski yazıt Gılgamış Destanı'nda geçen Utnapishtim'in hikayesidir. Bildiğimiz tüm semavi din kitaplarından bile binlerce yıl önce yazılmış bu destanda Utnapishtim karakteri karşımıza semavi dinlerin Nuh peygamberi olarak çıkar. Ve evinin duvarının arkasından onunla konuşan Enki sayesinde çevresindeki insanları yaklaşan tufandan kurtarır. Peki göksel koruyucu ve yol göstericiler ile ilgili antik hikayeler sadece Sümerler mi sınırlı? Tabii ki hayır. Orta Doğu'dan binlerce kilometre ötede Kamboçya'ya gidiyoruz. Karşımıza antik dünyanın en mükemmel eserlerinden birisi olan Angkor Wat şehri çıkıyor. Zamanında yaklaşık 1 milyon kişiye ev sahipliği yapmış, geçmişin bir mega şehri. Ana akım tarihe göre şehir 12. yüzyılda Kral II. Suryavarman tarafından yapıldığı düşünülse de bölge halkı yapının tarihinin çok daha eski olan M.Ö. 6. yüzyıla dayandığını, Kral Suryavarman'ın bu antik yapıyı sadece yenileyip ortasına günümüzdeki büyük tapınağı inşa ettiğini iddia etmektedir. Bu iddialarının bir destek noktası da eski bir destandır. Hikayeye göre Angkor Wat'ı Priya Pishnakart yapmıştır. Kendisi kim mi? Halktan gelen normal bir adamın ve göklerden gelen bir tanrıçanın oğlu. Destan şöyle devam eder. Günün birinde bir ağacın altında dinlenen Priya, uçan bir saray tarafından kaçırılır. Orada Tanrı Indra'nın önderliğinde diğer göksel varlıkları görür. Tanrı Indra'nın göklerde uçan sarayında Priya'ya halkının lideri ve öğretmeni olması için emir ve eğitim verilir. Uzun bir süre tanrılardan eğitim alan Priya, döndüğünde ise halkı yeni öğrendiği medeniyet ve evrensel bilgiler ışığında eğitir. Sadece bu da değil. Göksel varlıklar ya da destanlarda geçen isimleriyle parlayanlar, Priya'ya Angkor Wat'ı da onların belirttiği şekilde inşa etmesini emrederler. Çünkü arada sırada bu varlıklar bizzat buraya iniş yapıp kalacaklardır. Destanda Priya'nın şehir inşa ederken tanrılardan aldığı sihirli bir suyu kullandığından bahsedilir. Öyle ki bu suyu normal bir taşın üzerine döktüğünüzde ona dilediğiniz şekli verme yeteneğine sahipmiş. İlginç bir nesne. Milattan önce yapıldığı söylenen bir yapı için el işçiliğinin detayları, gerek üst yapının gerekse alt yapının neredeyse doğa ile kusursuz şekilde etkileşimde olması sayesinde bu kadim şehir binlerce senedir ayakta durmayı başardı ve halen onu görenleri büyülemeye devam etmekte. Kendini ne kadar sık tekrar eden bir kavram değil mi? Göklere çıkarılan ya da oradan gelenler tarafından çeşitli görevler verilen, eğitilen bir kişi ve akabinde gelişen sıra dışı olaylar ile tarihin akışının etkilenmesi. Aslında bu olaya pek çok kişi her ne kadar uç bir teori olarak bakıyor olsa da aslında inandıkları din bile ortaya bu sayede çıktı. Çünkü bizzat Hz. Muhammed'in de yolculuğu bu şekilde başlamıştı. Hira Dağı, Mekke. Dönemin saygın ticaret insanlarından olan Muhammed Mustafa, kişisel inzivası için sık sık geldiği Hira Dağı'nın Nur mağarasında vakit geçirmekte. Fakat bu gece diğerlerinden farklı. Çünkü birazdan yaşayacakları sonrasında Muhammed hayatını kökten değiştirip aynı Musa'nın zamanında çıktığı bir yolculuk gibi peygamberlik yolculuğuna başlayacak. Anlatılanlara göre o gece mağarada inzivaya çekilmiş Muhammed'in karşısında bir anda Cebrail belirir.
Cebrail yani İbranice adı ile Gabriel, Tanrı'nın güçlü adamı anlamı taşımaktadır. Ve her ne kadar hadis kitapları dikkat çekmek için ona pek çok süslü atıflarda bulunmuş olsalar da aslında Kur'an'da kendisi Allah'ın insanlarla olan iletişiminde çağlar boyunca bir aracı olarak görev yapmış bir melek olarak gösterilir. Onun görünüşü ya da özellikleri hakkında bilgiler verilmez. Ama biz onun hikayesini Kur'an'dan çok önceden beri farklı kaynaklardan duymaya alıştık. Daha önceki peygamberlere olduğu gibi Cebrail Muhammed'e de temel yasalar hakkında bilgi vererek onun da dönemi için bir toplumsal inanç devrimi yapmasını tetikler. Ama peygamberin macerası sadece aldığı vahiyler ile kalmaz. Ondan önce gelen bazı peygamberlerin de tecrübe ettiği bir seyahati Hz. Muhammed de deneyimler. Göğe yükselmek. Daha önce Enok, Zulkarneyn ve Ezekiel peygamberlerin de yaşadığı deneyimin neredeyse birebir aynısı şekilde Muhammed de bir gece Cebrail tarafından alınır ve Burak isimli bir binek ile göklere çıkarılır. Burak kelimesi hızla giden, şimşek ve parıldayan anlamları taşır. Sanırım burada işin içinde bir teknoloji olduğunu anlamak zor değil mi? Burak'ın tanımı videonun başındaki askerlerimizin ormanda gördükleri aracın tanımı ile fazlasıyla benziyor. Hep dediğim gibi eskiler anlam veremedikleri şeylere her daim ilahi demişlerdir. Bunu unutmayın. Ezekiel, Enok ve Zulkarneyn peygamberlerin de sıra dışı hikayeleri ileride kanalda kendilerine özel videolarıyla anlatılacak. O yüzden o konuya detaylıca girmiyorum. Kur'an'da olaylar daha sonra peygamberin göğün katlarını ziyaret etmesi ve en son Allah ile birebir karşılaşarak konuşmasını anlatır. Kimileri bu karşılaşmanın bir uzaylı ırkının lideriyle olduğunu söylerler. Tarih boyunca Elohim, Yahve, Allah gibi isimlerle anılmış bir varlık. Kimileri de Muhammed'in bizzat kadiri mutlak yaratıcı ile karşılaştığını söylerler. Olayın bundan sonrası sizin yorumunuza ve inancınıza kalmış. Çünkü Kur'an'da konu son derece kısıtlı ve üstü kapalı anlatılmıştır. Ama olayların gelişme örgüsü Muhammed'in zamanından çok uzun süre önce yaşamış pek çok peygamberin yaşadıkları ile birebir aynı. Ve o olayların anlatımı da bize genelde bu karşılaşmanın dünya dışı varlıkları ile olduğunu gösteriyor gibi. Bu konuda kişisel yorumunuz ne olursa olsun kullanılan sistem aslında her daim aynı olmuş. Bizzat Kur'an'ın da bahsettiği gibi insanlık tarihi boyunca on binlerce peygamber ya da aracı gelmiş geçmiş. Ve hepsinin hikayesi bir yerde aynı kapıya çıkıyor. Göklerden gelen bir mesaj sonucu yapılan devrimler. Evet, peygamberler çağı biteli çok oldu ama görünen o ki bu iletişim daha farklı alanlarda bireysel bazda devam ediyor. Ve pek çoğumuz farkında bile olmadan buna ilham diyoruz. Tıpkı büyük deha Tesla'nın da dediği gibi. Nikola Tesla, Sırbistan asıllı bu bilim insanı çağının çok ötesindeki o dönem için sıra dışı olarak kabul edilen icatları ile biliniyor. Elektrikli ampulün bile daha yeni icat olduğu bir çağda kablosuz enerji ve iletişimi keşfetmiş bir deha. Peki bu nasıl olabilir? Bir insan çağının ötesinde daha akıllara bile gelmeyen şeyleri nasıl gerçekleştirebilir? Bu sorunun cevabını bize bizzat Tesla vermiştir. Tesla bilimsel keşiflerini sıklıkla ilhama dayandırdığını söylemiştir ve şöyle açıklamıştır. Gece yattığımda zihnimde bir makinenin oluştuğunu görüyorum. Onun nasıl çalıştığını, nasıl yapıldığını sanki makinenin içindeymişim gibi inceliyorum. Uyandığımda ise bana kalan onu yeniden inşa etmek oluyor. Kesinlikle sıra dışı bir mucit. Ne yazık ki yaşadığı çağ için onun keşifleri fazlasıyla ileriydi. Ve gücü elinde tutan aktörler yüzünden Tesla'nın aldığı o ilhamlar nihayete eremedi. Tesla her ne kadar dünya dışı yaşama inanan bir insan olsa da aldığı ilhamları doğrudan onlara bağlamamıştır. Fakat Tesla'dan 30 sene sonra doğan bir başka deha bütün yeteneğini dünya dışı varlıklar sayesinde geldiğini bizzat bize anlatmıştır. Dehasını ve sırlarını ölümünden yıllar sonra tekrar anlamaya başladığımız matematikçi Srinivasa Ramanujan. 1913 senesinde Cambridge Üniversitesi'nde görevli olan matematikçi Godfrey Hardy, 26 yaşındaki Hindistanlı bir gençten günün birinde bir mektup alır ve gördükleri karşısında şok olur. Dünyanın öbür ucunda doğru düzgün bir eğitim bile almamış bir genç, yıllardır çözülemeyen bazı kompleks matematik problemlerini çözdüğü gibi sıra dışı olanları da mektubuna eklemişti. Ramanujan'ın hikayesiyle ilgili bir videom var. Tüm detaylar için izlemenizi tavsiye ederim. Ben burada işin sadece temel noktalarına değineceğim. Ramanujan son derece inançlı bir dehaydı ve daha sonra eğitimine Profesör Hardy'nin daveti üzerine Cambridge Üniversitesi'nde devam etti. Ramanujan matematik formüllerini geceleri rüyasında gördüğünü ve bu formüllerin ona bizzat Tanrıça Namagidi tarafından zihnine bir ışık seli olarak akıtıldığını söylemiştir. Şimdi adam biraz uçmuş filan diyenler olabilir ama ilginç nokta şu. Genç yaşta hayata gözlerini yuman Ramanujan bizzat kendi yazdığı notlarında ne olduğunu ya da ne işe yaramadığını bilmediği matematiksel formülleri de yazmıştır. Ve aradan geçen onlarca seneden sonra günümüzde bu formüllerin bazılarının sicim teorisi ve çoklu evren modelleri ile ilgili formüller olduğunu ortaya çıkarttık.
halen daha ne işe yaradığını çözemediğimiz formülleri de mevcut. Bakalım zamanla bu dehanın bize bıraktığı başka neleri keşfedeceğiz. Şimdi tüm bunların ışığında büyük resmi birlikte tekrar ele alalım. Elimizde binlerce yıl önceki metinlerde yazılmış göksel varlıkların insanları koruduğu felaketler sonrası medeniyeti kurmamız için yol gösterdiklerine dair yazılar bulunmakta. O dönemin insanları bu varlıklara tanrılar demişler ve çoğu zaman onlara tapınmışlardır. Akabinde semavi dinler çağı ile peygamberlere temel insanlık anayasalarını sunan, gerektiğinde onları bazı araçlar ile göklere çıkaran ya da onlara ahit sandığı gibi teknolojik aletler veren bazı canlılar mevcut. Dinler de bu varlıklara melekler, cinler gibi isimler koymuşlar ve bir kez daha bu varlıklara kutsiyet atfetmişlerdir. Modern çağlarda ise kendilerine farklı bir kaynaktan sanat, müzik, teknoloji, matematik gibi alanlarda ilham geldiğini ileten önemli dehalar mevcut. Ve hepsinin her daim ortak noktaları hep aynı olmuş. Yukarıda birileri bizi bir şekilde yönlendiriyorlar. Bu kimi zaman toplumsal çapta oluyor, kimi zaman bireysel çapta. Ama her daim bu iletişim bir şekilde devam ediyor. İşte bu olay bizi tekrar videomuzun başındaki gizemli Rendlesham Ormanı olayına getirdi. Videonun başında size anlattığım hikayeyi hatırlayın. Hani iki askerin ışıklar saçan uçan bir cisme yanaşmaları ve ona dokunan James Peniston'ın ikili sistemde bilgisayar kodları görmesi olayı. Dediğim gibi iki asker de aldıkları emir sonrası emekli olana kadar bu konuyu bir daha kimseyle konuşmamışlardır. Ve askeriye resmi raporlarında tüm o radar görüntülerini filan hiçe sayarak askerler ormanda ellerinde fener tutan kişiler görmüşler, sonra bu kişiler kaçmıştır diye yazmıştır. Bebelere balon derecesinde bir rapor olmuş cidden. Emekliliği sonrası James Peniston kodları bir bilgisayar uzmanına göstermiş ve biraz önce izlediğimiz mesajı tanımlamışlardır. Mesajın daha da gizemli olan kısmı makinenin bahsettiği koordinat olan 52 derece kuzey ve 13 derece batı koordinatlarıydı. Öyleyse gelin oraya birlikte gidelim. Karşımıza çıkan şey denizin ortasında bir hiçlik. Yoksa değil mi? Antik Kelt efsanelerine göre bu bölge eskiden deniz tarafından yutulmadan önce Heye Brazil denilen bir toprak parçasına ev sahipliği yaparmış. Kelt mitolojisinde bu adada yaşayan halkın son derece gelişmiş, çok uzun süre yaşayan insanların kurduğu bir medeniyet olduğu söylenir. Hatta çoğu kişi orayı 2. Atlantis olarak da adlandırır. Son derece sıra dışı bir olay değil mi? Kim bilir, belki de gerçekten tufan öncesi medeniyetler olarak adlandırılan Atlantis, Mu gibi medeniyetler, geçen haftalarda size bahsettiğim Agartha, Shambhala efsanesi gibi yer altında yaşayıp dünyanın gelişimini tufan sonrasında da izliyor olabilirler mi? Gerçekten de semavi dinlerin kitaplarında yazdığı gibi meleklerin ya da günümüzdeki karşılıkları ile göksel uzaylı varlıklar tarafından denetleniyor ve yönlendiriliyor olabilir miyiz? Ve bu sorunun cevabı evet ise o zaman esas soru ne için yönlendiriliyoruz olabilir? Konu hakkında fikirlerinizi duymak isterim. Lütfen yorumlara yazın. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basarak ve kanala abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.